Apo nan kecekan ka abang, ha? Nak iko. Ha, pamaduan rumah tanggo den. Cubo ang datang ka umah den. Ha, datanglah ka umah den. Dak den agiah nasi ang deh. Payah, kun. Diam, diam, diam. Ha, ha. Baliak. Jawi kadang ah, yo bajadi lo apo. Yo kadang bajawi ah. Bedo lo itu ah. Anak sekolah. Hei, bang, apo kalian tu? Baka nyo copot dulu ah. Ha. Jawi tu ah, tunggu lah. Kong lah bajawi ah. Sekolah aja anak. Bang! Ha, Bang! Hei! Ya. Eh, wah, punyolah. Alai, ka balo, ka balo tu mah. Iyo, banyak jawi tu mah. Ka balo, Bang? Iyo, ko, ha. Ah, banyak, apo ge, ah? Anak-anak. Banyak anak ka balo mah? Iyo, anak nak main. Oh, itu. Yo, nyo padi wang tu, ah. Minta ka bedo, jawi. Yo, yo. Kok kone jawi, langsung tautang lah. Duduaklah. Eh, itu. Dari mano, deh? Ondeh, dak ado. Sangajo kamari den ka tampek abang den mah, cari abang. Ah, berarti lai banyak jawi tu, Bang? Yo, kok kini kok nyawa jo nyo kalimari, ado lo layu sikok nah. Ah. Kok limo ni, kok onom eh nah, jawi. Oh, lo onom ikua deh. Yo, onom ikua nyawa eh. Nyawa. Kok nan agak kaco kok limo. Nyo lai tujuah ketek deh bilo. Tapi 2 hari nan lalu, baju lo jawi, jawi bujang godang tu. Itu. Yo, jawi tabedo lo, gue kini nyak panyakik apo, gembrana, apo namo panyakik? Gembrana. Yo, baitu nah, Bang. Dak tibo den kamari, eh. Ha, aponyo? Abang dak tadonga jo jawi den, nah. Ha. Nak nyo dalam piti den ka 10 juta sajo, Bang, ah. Onde. Iyo, iyo nyo dak tu iyo dah. Piti tu sabananyo patang tu sudah manjua jawi. Ah, talatak ajo coca tapak tangannyo. Lah den agiah ka uni waang. Nyak ka bakirim untuak anak waang tu ka Padang tu nah. Biaya sekolah. Untuak kuliah dek eh. Dak saketek biaya deh. Nah, tu ah, apo lai persiapan wisuda aje. Dak sajuta dak ado ka ado, Bang? Tabak apo dak ado ka lai deh. Nyo, anak tu mamintak yo 10 juta lo eh, mamintak kan. Jawi baju 10 juta den sabatang rokok dak dapek, kok takah iko den dek ageh, ha. Sabatang rokok dak dapek mancicipi deh. Ha, itu. Nah, nyo anak mamintak piti lo 10 juta dek itu manjua jawi, itang nah, kadang deh ibo ti deh. Buat ka kubalo jo. Bak apo lai tu, ha, yo. Ndak ka tumbok tangi waang nampak arah nah. Apo dek mandosak boneh tu, apo hal ado antah bedo? Bedo dari sini, apa? Ha, apo deh? Eh, nyak utang kewer-kewer, nyak. Utang kewer-kewer? Iyo. Kan 500 saminggu, wah. Yo, kok dapek bonti lo awak bautang-utang apo tu. Apo niang kapalo dek tu. Oh, ndak ado, Bang. Ni tu lai dak baboro, eh. Tu yo nak manyolang je, Bang, yo. Yo, baa apo mangoto neh, ha. Itu potang dek baju jawi di dak ado boneh potang nah, ha. Bapiti. Tu untuak anak urang tu, tu nan di Padang tu, ha. Di pado Tabang Kali lo sekolah. Tamak lah awak nan lah bontuak ko, ha. Ko panjang pamatang sawah dak jadi. Tapi nan inti dak ado tibo dana dak, Bang? Dak ado dah. Jadi dulu deh, baik kah. Oke lah, Bang, kok iyo baitu, babasu lah den lo. Iyo, dak dapek dah nah, iyo. Dak dapek den dak, Bang, tibo dah nah. Iyo, maoh ajo lah den, Bang, iyo baitu keadaan e kini nah. Kok dak apo lai lah. Malah dak ka den maohan, Bang, nah. Ado, ado mah. Huh. Apo? Nyak lah. Tulang duduak, jalan siko. Apo nyo dek lai tibo? Itu mano itu ka tampek abang beko kan? Tu apo nyo abang ane? Itu dak mano tu. Apo lah tahu Unyang, pasti ado di Unyang, nah, ya. Itu kecek, eh? Ya. Unyang tu, bako ado jual lah jawi. Eh, cak abang nan tu takonyo. Yo tengenge abang nan mang, eh. Toleh piti nan bajua jawi potang ni lo jual untuak sekolah dek anak, eh. Dek anak waang. Ah, kecek nan ado piti lai. Ya, ado di ni, ya. Mano abang ni deh, dek buntuik itu bono teh. Banyak piti dunia ni lemah, ya. Kabano ko hai. Ko tele tangan hai. Saparo paling abih deh. Banyak piti dunia tu, nah. Dak ado saparo, sodang lai dak dek, eh, nah. 10 juta mintak piti anak ang nah. Untuak sekolah dek, eh. Ah, jawi tajua 10 juta nyo. Ah, mano nan ka saparo kecek inyo ri deh. Mano abang ni deh? Malah den dak lomak ati den nah, den tuik, eh. Ko takok waang nan maadu-adu dak? Ang kadang-kadang gak senjang lo pangeang tek. Malah, ko yo, dak lomak ati den. Dak lomak ati den nah. Ayo, amuah lah ni dulu. Amuah lah. Apalah den adu tek. Apo kamu tahu palo den? Capek lah kenyak. Mano abang ni dah? Di mano lu ko baloh? Di ateh pamatang. Mano? Mano? Da. Da. Kanyiak lah waang. Kanyiak lah waang. Alih nak makan padi, jawi deh dah. Entah aku dek manontang-nontang tu, bamain di paja ketek ni gah. Dak tontu jawi ko makan padi deh. Dah. Tibo dunsanak Uda kamari dah. Iyo, siap. Ayo siap ka umah dah nah. Datang eh ka umah, pai manjolang piti eh. Kecek Uda piti banyak nan ka dipasolangan. Di mano piti banyak tontu dek Uda? Jawi potong bajua lah bakirinan piti ka anak. Di mano piti banyak kecek Uda? Ah, nyo siapo nyabuik? Tu inyo, kecek abang den tako, kecek Uda ri banyak pitinyo nah. Di Uniang piti sadonyo kecek. Baitu kecek si Abdi tako nah, banyak piti. Piti ka Uniang dia nah, piti jawi. Nan ka balo kuah, nan ka ojo kuah, nan ko nan pono dek agiah piti di Uniang tu nah. Ado pitinyo nah. Dak ka mungkin dak ka ado deh. Ha, baitu kecek tako deh nah. Itulah salah panyampaian nah. Dak baitu kecek den tako. Baa apo teh? Iyo baitu kecek tako deh nah. Ado piti di nyo nah je. Iyo kini nan ka koyo nan kecek nyo kecek dek Ian. Iyo tibo kamari tako manyolang pitih. 10 juta je. Nah, kabatulan wak 2 ari nan lalu, iyo manjua jawi 10 juta. Tapi tantu kapaluan anak kito, tanam sabuik kan kapaluan anak wak nan di Padang. Ado baitu kecek tako, ado pitih nah, kok parolu den jua lo jawi sikulih. Baitu kecek tako, kalau dak ado pitih kecek Uniang di deh je. Itu kecek tako deh nah. Dak lomak ati lo mandongan deh. Nyo adu-adu wak ka bantuak itu nah. Dak ado itu. Kok bantuak iko dunsanak Uda yo dak dek den nah. Tak ado kecek, tu mano si Abdul? Tanai si tanai. Ah, kanyiak lah waang. Kanyiak lah ang. Ang adu-adu den kaduo-duo mah ka bantuak iko. Ah, copek lah ang kanyiak. Balambek-lambek jo situ. Kaparoluan tu waang, waang ang adu-adu. Kebiasaan ang bantuak iko gaek mah. Copek lah ang kanyiak. Dorek lah kanyiak den. Apo nan kecek ka abang, ha? Nah, itu. Maduak rumah tanggo den. Kubang datang ka umah den. Ha, datang lah ka umah den. Dak den agiah nasi ang deh. Wayang.